Pasarás un día sensacional en Mundo Marino, el oceanario más grande de Sudamérica. Podrás ir con 3 acompañantes, incluye 2 traslados de Corpus. ¡Hey, muchachos! Ya estamos listos para enviar a Lautaro a la lavadora de ideas. El momento más increíble aquí en Velozmente. Y le decimos 3, 2, 1, ¡a la lavadora! ¡Eso es! ¡Vamos, Lautaro! ¡Eso es! Cuando regresemos aquí en Velozmente, estaremos con los 4 cerebritos del día de hoy. El universo, ¿dónde si no? Aquí en Velozmente.